الحمد لله رب العالمين، ناصر المؤمنين ومذل الطغاة والمستكبرين ولو بعد حين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين قدوة الصابرين وعلى آله وأصحابه أرباب التوكل واليقين. ثم أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يد الله مع الجماعة. Aziya 26 tarík Me 2025, añí onorár bái Cék Burhán, tamám Rohingya koumor muúntu hoekkán zoruri hotá loiyóre házir óiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí sobse foila fura Rohingya koumore hotá yián zana dibolla sair, ki buli hoilé, fura Rohingya koumor lidar, añárar amir sáb, janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala, ibáye Rohingya koumore zulumottú najat dibolla ar Arkanor zominor mazé azadi, adol, amon kaim goríbolla buliyóre nizor górbari, nizor bou fuain, nizor kúcir zindigire wokfo goríyore ar kurbani diyore 2016 lóti nize baze Arkanor zominor mazé tákiyore becá-becí mehénnot ar kurbani diye 2016 lóti lagatar 8-9 bosór foijjonto. Ó mor Rohingya koumol, amir sábor kurbani ín fura duniyaye zane ar dekké. Ar hár uggúa Rohingya koumor dilor bútore zana asé. Etolla buliyóre onorá honó hálotor mazé onorár lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibár kurbani, ibár mehénnotore onorá honó hálotor mazé forai no faribá. Etolla na aziya fura Rohingya koum, fura Rohingya koumottú zaga zaga nizor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah buliyóre beggúnottú dil háñder ar dil zoler. Cúdu onorá Rohingya koum no, dec bidece asé de imani báiyain ókkol, zetará Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibálla buliyóre awaz tuler ar dua gorer, tarár becá-becí cúkuriya. Ar Allah subhanahu wa taala taráre becá-becí jazaye khair douk. Añí fura Rohingya koumore arekkán hotá zana dibolla sair, yián ki buli hoilé, Allah subhanahu wa taala hókkor sáñte Allah sáñt táke. Zendilla Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé hoiyé, إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Etolla ze zendilla elzam dibo douk na hók, incállah honó kisimor nuksan añárar amir sábore foóñsai no faribó. Añí alol elan hoi fariyum fura Rohingya koumor muúntu, añár amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibáye Rohingya koumore honó kisimor besakina no gore. Ar endilla Rohingya koumore honó kisimor zulum no gore. Ar honíkkar sáñte nahók muamala no gore. Onorá yián beggúne zano de hotá, yián hí dolil? Añárar amir janab Abu Ammar Jununi hafizahullah ibá hókkor uore de yiánor. Yar baade añí fura Rohingya koumore arekkán hotá zana dibolla buliyóre sair, yián ki buli hoilé, fura Rohingya koumor lidar janab Abu Ammar Jununi hafizahullahu taala ibáye ekkán ano báiyain becá-becí mehénnot ar kurbani diyóre e mozlum Rohingya koumore, Rohingya koumor azadilla buliyóre hár ekkán nizam, hár ekkán tortib, hár ekkán usul añáráre banaiyóre diyé, yián onoráre fura Rohingya koumore zana didde. Nizam iín ek dinolla no. Ruháingga koume zetodin azadi no fa, etodin foijjonto Amir sáfor bana diya nezam baki tákibo, incáallah jari tákibo. Honókiye añáráre nuksan foóñsai no faribó. Zendilla Amir sáfe añáráre nezam badi diye Ruháingga koumor azadilla bóliyoré, endilla bútore baáre tonzimor nezam ókkolor mazé honókiye pawar estemal goríyoré, hás gorí koumor foicár amanotor mazé híyanot no óibolla, híyanot gorí no faribólla bóliyoré moidanor bútore Mojlise Cúra banaiyóre diye, alhamdulillah. Onorá yiáno zani raikkó, Mojlise Cúrar ham ki? Mojlise Cúra hoó de íbaye bútore de baáre hár ekkán nezam Mojlise Cúrar torfótti mocuwarar sáñte nafez gorá zar, incáallah. Onorá yiáno zani raikkó, alhamdulillah, añárar amire muhtaram jonab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibá no tákar bawujudiyó añára hár ekkán sáitor tobka tobka zimmadarire mozbut goríyoré, añárar zibá niki Mokbagi terrorist e asé, añárar ducmon, ibáre mariyoré, komzur goríyoré, Allah subhanahu wa taala onoráre dehábaye, onorá beggúne deikkó de noné. Etolla alhamdulillah, añára Amir sáfor bana diya nezam loiyóre, ar Mojlise Cúra loiyóre, añára Arkanor zominor mazé añára mozbut así, añára dayem así, añára kayem así. Arekkán hotá onorá yián yad rakíba, honíkiye zodi añárar bana diya Amir sáfor nezamor hílaf, Mojlise Cúrar hílaf, honíkiye zodi honekkán kessú goittó saájjo di gile, yián hono hálotor mazé yiánoré kobul gorá no zaibó. Incáallah, Allah subhanahu wa taala añáráre ei Amir sáfor nezam ibá loiyóre, Amir sáfor banai diya Mojlise Cúra ibá loiyóre Arkanoré fotah goríyum, Arkanoré añára azad goríyum. Onorá hono hálotor mazé naummaid no óiba. Añára hár ekkán sáitor zimmadarir mazé agottún aró mozbut óiyore añára joldittú joldi Ruáingga koumor azadi hásil goríbolla bóliyoré añára becá-becí mehénnot ar kucícor mazé añára mocgul así, añára kucíc gorát así. Onorá sirif dua goríba de. Yar baade añí fura Ruáingga koumoré arekkán hotá wazeh gorí dibolla bóli sair. Ziyánor mazé onorá, ziyánor sombonde onorá toroddudor mazé foijjó. Yián ki bóli hoilé, Ruáingga koumor bútore kessú obuz, nasomoz, komfahám maincé añárar dormiyanor mazé anbon ar naettefaki óiye bóli hoiyóre Ruáingga koumor bútore social midiyar mazé dhoilla bodhoilla goríyoré dúk ókkol dedde asé, dúk ókkol der. Yián báiyain noiya hotá noó, yián noiya goríyoré dedde noó. Onorá beggúne zano de hotá, yar ageyó añárar amir sáb loiyóre, ar komandar ókkol loiyóre, anbon ar naettefak óiye bóli hoiyóre, e fura Ruáingga koumor muúntu fitnare félaibolla bóliyoré, tonzimoré báñgi felibólla, ze tonzim ibá fura Ruáingga koumor adoijja tonzim, fura Ruáingga koumor ham gorédde tonzim, wafadar tonzim, ibáre báñgi felibólla bóliyoré dúk ókkol diyé. Onoráttu iín zana asé de noó ni? Yíayo óde óde hú bohú e Ruáingga koumor bútottu kessú obuz, nasomoz maincé añárar bútore añí Cék Burhán edde ar muhtaram komandar Ustad Háledor dormiyanor mazé naettefaki ar anbon óiye bóli hoiyóre koumor bútore social midiyar mazé becá-becí dúk ókkol onoráre dibolla bóliyoré sar, onoráre dito sar, onorá hono hálotor mazé e dúk iínoré kobul nogoríba. Kiyá? Añáttu yián zana asé, fura Ruáingga koum ibá bekuf noó. Fura Ruáingga koumor sók iín fisóttu noó. Iín beggún uggúa uggúa fura Ruáingga koum iín salak. Onorá ziíne dúka dibolla sór, Honó hálotor mazé tuáñrar dukabazi Ruáingga koumor muúntu nosolibó, akérator mazé nosolibó, nosolibó, yián to hotá, duniyar mazé dó nosolibó. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Mor báiyain, aññí edde añár bái muhtaram komándar Ustad Háled dormiyanor mazé honó kisimor iktilaf, anbon, nattefaki bilkúl ói nofaribó. Kiyólla bóli hoilé, añárar amire muhtaram janab Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibáye añáráre barbar diyan nosiyot goittó. Ó mor cék ókkol, ó mor komándar ókkol, ó mor dase fáitar ókkol, tuáñra diyan ham nogoríba. Ekkán óilde Allar dinor nuksán óde ham, arekkán óilde koume duk fade ham, koumor nuksán óde ham, íin nogoríba. Alhamdulillah, añáráttu Amir sáfor nosiyot, Amir sáfor dase hédayot, íin añárár dilor mazé goillá asé, gañittá asé. Koumor muhábbot añárár dilor mazé gañittá asé. Incáallah, honó hálotor mazé onorá e dase húciyar tákiba, ar zetará duka dibálla sar, íinor dukattú onorá hámica basi tákiba. Incáallah, onoráre honó kisímor nuksán foóñsai nofaribó, kintu onoráttu sábet kodom táka foribó. Yárbaade aññí onoráre arekkán hotá zanai dibálla sair. Amir sáb óite ar zedún komándar ókkol, zimmadar ókkol, ar zedún sáñti ókkol asé, ar mojlise cúra asé, añárar dormiyanor mazé endilla ekkán wada hát asé dé. Ki bóli hoilé, añára cáhadot ó foijjonto añára honó hálotor mazé añára forók noóiyum, bólke ek jan, ek jisim boniyóre añára mozlum Ruáingga koum íbar hédmot gorí zaiyum, añára honó hálotor mazé cáhadot ó foijjonto alok noóiyum. Yián añárar bútore wada asé. Alhamdulillah, wada íbar uore de, Amir sáfor nosiyótor uore añára borabor kaim así. Onoráttu honó hálotor mazé forecán ówa noforibó. Hás gorí aññí loiyóre, añár bái ek muhtaram komándar Ustad Hálid loiyóre, añárar cúddor báiyor dóil. Incáallah, añárar dormiyanor mazé, honó hálotor mazé Allaye añárar dormiyanor mazé forók óito nodibó, onorá dua goríba. Yárbaade aññí akérottí fura Ruáingga koumoré onoráre aññí hotá yiánor dawot dir. Onorá nizor górbari, nizor aramiyotoré onorá kurbani diyoré, zibá Allah subhánahu wa taala mouka gorí diyé, mouka ibár mazé onorá beggúlun ittihad, ittifak ar mozbut óiyore Ruáingga koumor azadi loibálla bóliyore onorá Arkanor zominor mazé gola gai. Arkanor zominor mazé onorá aiyó goi. Alhamdulillah, añára Arkan Rohingya Salvation Army, e Ruáingga koumor azadilla bóliyore añára tinnin ga ókkol, torbiyot ga ókkol kúlli. Alhamdulillah, añárar tinnin gar mazé, añárar tinnin filor mazé Allar toufik loiyóre, 20,000 loiyóre 25,000 foijjonto fuain loiyóre, alhamdulillah, tinnin filor mazé tinnin jari asé. Ar hás goríyore zedún kemor mazé Ruáingga juan ókkol asó, ar uiththá fuain ókkol asó, aññí onorálla yóre mukátib. Aññí onoráre fíti no dawot dir. Onorá zibá mouka faiyó, kemor mazé boói tákiyóre, mouka ibáre borbad nogoríyore, Ruáingga koumor azadilla bóliyore, añárar tinnin filor mazé aiyóre tuáñra mozbutir sáte tinnin hásil goró goi. Ar fura Ruáingga koum, hotá yiáno monot rakíba. Mouka hoóde ibá barbar no, hámica mouka ek dhoilla no táke. Allah subhánahu wa taala añáráre mouka añárar hátor mazé añíyore diyé. Etolla añára mouka ibáre gonimot buzí, añára mouka ibáre kodor gorí. Ar onorá yiáno monot rakíba, azadi hoóde yián, koumor azadi hoóde yián, duniyar honó koume mehénnot edde kurbani sára faiyé de nái. Zendilla faiyé de nái, héndilla honó koume areggúa koumoré firir sáte azadi loi diyé de yó nái. Etolla mor báiyain ókkol, añára mouka ibá faiyí, añára mouka ibáre kodor gorí, azadir mouka, tomkinor mouka, fotar mouka, añára ibáre kodor gorí. Yárbaade añár zedún Ruáingga mabaf ókkol asó, Zettót mazé nizor hók nizottú mariyóre luwa foré, onorá nizor fuaindóre e Arkanor zominor mazé Allar dinoré bulon goríbolla, Ruáingga koumor azadi hásil goríbolla onorá kurbani di félo. Onorá Arkanor mazé de feçó. Yar baade zedún niki bou fuain asé, tuáñrattún becá becí sobor gorá foribó. Añár fua giyé goi, añár zamai giyé goi, en hoiyóre tuáñrattú besobor no ówa foribó, sobor gorá foribó. Incáalla, añár hotá onorá buzí faijjó buli acá gorír. Aññí eddúr loiyóre hótom gorí dir. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.